Ira ama, ira ina, ba talifusö fefu ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Owuawua sibai dödöda me no ifarugigö khöda So'aya ginötö ma'ökhö andre, ba ginötö si no tatalu'i ba no oya zi tobali howuhowu, ba börö da'önö, iada'e, ba tafuli wasumangeta khö Lowalangi, ba fatua lö tabörögö tatou'ö ita föna Lowalangi, fangahono dödö tebe'e ginötö. Ya'ami banua Zo'aya, ya somuso tödö ba sowuawua tödö ami ba we'amöi föna Keriso ma'ökhö andre, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya fao khömi Lowalangi. Ya fao khöu Geheha-Nia. Da ta'owuawua'ö dödöda wangondrasi Yehowa. Da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fosumangeta khö Lowalangida, tasuno Ia, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö, numero 11, ayati 1 irugi 2. He Lowalangima fondrege zalaŵa, tema ae wasumangeta. He Lowalangima fondrege zalaŵa, tema ae wasumangeta. Tödö-tödö Nama, lö sa'ae fakhöma, he asese eluguga. Tolona ndra'aga, böi ya'o'ae tufa, wanunö dödöma. Ayat kedua. He banua yaŵa, Lowalangi suno, fa'abölö-Nia tunö. He luo ba baŵa, döfi ba mbanua, misuno-suno Zo'aya. Niwöwö Yehowa, mi'oigö wanunö, So'aya misuno. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Ya'ahowu zolofo ba sofökhi tödö fa'atulö dödö andrö, me ya'ira ni'abusoi'ö dania. Ya'ahowu zohahau tödö, Me ya'ira zangila Lowalangi dania. Haleluya. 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 Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima, Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Möiga mangalulu ba mangandrö saohagölö, me no örorogö, ö'orifi, ba öbohouni fa'omasimö andrö. Ma'andrö khöu, tohugö wa'ebua dödöu khöma, rorogöga ba ngawalö de'ala, efa'öga ba wanandraigö, rara dödö ba ngawalö gabula dödö, tundreheni fa böi alau ndra'aga. Fatöröga ba zomasi ndra'ugö irugi gamozua, famakhamö nahia ba zi so ya'ugö. Si lö mo'aetufa nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö, awö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso ba Eheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 290 ayati 1 irugi 2, dozi so wamehulu dödö ba niha wolohi ana'a gulidanö. Dozi so wehulu dödö ba niha, wolohi ana'a gulidanö, larörö ira wangalui harera, ba lala elunua latörö. Andrö hewisa niŵa'ö khöda, mi'aigi khögu serege tödö. Ufa'ema khömi fefu wangefa, fangatulö fa'ohahau dödö. Dua. Ba khömi gulidanö oi si taya, awö fefu zoroma ba hörö. Andrö na ta'akhölökhölö ita, oya zi khöni dödö. He söi salakhömi ni'aluida, ba hulö mbowo mbunga sa'atö. Taya manö si lö mudöna-döna, andrö takoi zi lö tebulö. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita ba sindruhu lö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia, fa i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita, awö iheta fefu zi lö atulö. Andrö, da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda. Muzizio ita fefu. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi, si lö ambö fa'abölö, ba si no fahöna fa'omasi. Mafaduhu'ö wa tenga sinangea ndra'aga tanö fönamö, Me no fahöna horö si no mafalua, i'otarai iraono ndra'aga, he ba wehedema, era'era dödöma, awö gamuatama si lö faudu ba daroma limö. Andrö möiga khöu ba wangandrö fa'ahakhö dödöu, ena'ö ö'efa'ö khöma horöma andrö si no mafalua, irege sohahau tödö ndra'aga ba wanohugö fekolima ba zi so fönama si faudu ba zomasi ndra'ugö. Mangandrö ba dödö zamösana, föna Lowalangi, tebe'e ginötö. Hakhösi dödöu khöma, Ama. Ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Na ubini'ö horögu khöu Yesu, ba lö usöndra zahono dödögu, u'ombakha'ö ngawalö horögu. Utayaigö golalöŵamö, si mane lawuo awö horöu, si mane sau, tema fuli'ö khögu, me no u'orifi ndra'ugö. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ba fa'atulö ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. Mudadao zato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Mareko, faza 12, ayati 41 irugi 44. Mareko faza 12, ayati 41 irugi 44. Imane taroma li Lowalangi. Ba mudadao ia ba gamaudu naha game'ela, ifaigi hewisa zame'e zato kefe ba naha game'ela andrö. Ba ato zo'ana'a ebua labe'e. Ba so lakha mbanua si numana, ibe'e bakha dua dobua rimi tobali sambua se. Ba humede Yesu ba nifahaö-Nia, Imane khöra, "Sindruhu niŵa'ögu khömi, ebua nibe'e lakha mbanua si numana andrö moroi ba khöra fefu, same'e kefe ba naha game'ela. A oi sa moroi ba zi töra khöra labe'e, ba ya'ia ba moroi ba zambö khönia ibe'e, fefu hadia ia zi so khönia, ba lazonia ma'afefu. Si so tögi dalinga ba wamondrondrongo, ba ya mufondrondrongo. Yaduhu. Iada'e, ba tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbatada khö Lowalangi, ba si föföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi moroi ba zura Zinunö faza 50 ayati 23, me imane, "Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba zi lö sinegu ba mbuabuania u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi." Tafa'ema wasömbata khö Lowalangi, ba tafa'anö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba mbuku Zinunö numero 163, Uhonogö sibai dödögu. Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo limö Yesu. Mangalulu ndra'odo fönau ba gametahömö iada'a. Öbayoi Geheha Yesu, dozigö banua samati khö. Ubokai dödögu khö Yesu, nahia daroma li. Daroma limö, lö fa'atebulö. Menewi ma'ökhö ba si ogotö'ö, lö samamalö. Daroma limö si möi fangabölö. Utema'ö soroi ba dödö, tolo ba wolo'ö. Tahonogö dödöda ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fao dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. Nisuno nifolakhömi döimö Lowalangi, si so yaŵa ba zorugo, oha'ö wowua dödöma ba wongondrasi ya'ugö ba zi mane inötö So'aya, me no tola ö'amualagö khöma zui ginötö si sökhi andre, ba mege no mabörötaigö ba wanuno ba wamolakhömi töimö, ba iada'e So'aya omasi ndra'aga ba fondrondrongo nösi dödöu khöma ma'afefu. Andrö ma'andrö khöu So'aya ena'ö ya'ugö zangiagö dödöma gotaluama, ba be khöma wa'ahono dödö, ena'ö sindruhundruhu ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö, ba tola matema'ö daroma limö So'aya si tobali fangabe'e, si tobali fangaro dödöma ba wekolima ba gulidanö andre So'aya. Fefu ngawalö hadia ia zedöna mamawukaisi tödöma fangerangerama, matimbagö da'ö ha ba döi Zo'aya aga Yesu Keriso. Enoni möi göi So'aya öbe wa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö tola teturiagö nösi dödöu ba gotalu mbanuau si no mangondrasi ya'ugö ba zi mane inötö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, da mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali Börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, ba tanggal 19 mbaŵa si 7 tahun 2020, tehalö moroi ba zura 5 Moze, atau dari kitab Ulangan pasal 16 ayat 13 sampai 17. Saya akan membaca dalam bahasa Indonesia. Terambil dari kitab Ulangan pasal 16 ayat 13 sampai 17, demikian firman Tuhan. Hari Raya Pondok Daun haruslah kau rayakan 7 hari lamanya. Apabila engkau selesai mengumpulkan hasil tempat pengirikanmu dan tempat pemerasanmu, haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu, engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, anak yatim, dan janda yang di dalam tempatmu. 7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan. Sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. Tiga kali setahun setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang akan dipilih-Nya, yakni pada hari raya Roti Tidak Beragi, pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya Pondok Daun. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekadar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Sejauh demikian pembacaan firman Tuhan, saya sapa kita semua. Shalom. Ya'ahowu. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, tema hari ini adalah penyembahan dan persembahan kepada Tuhan. Tema hari ini, penyembahan dan persembahan kepada Tuhan. Kalau dalam bahasa Niasnya, fasumangeta ba fasembata khö Lowalangi. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ada tiga hal yang menjadi pertanyaan kita ketika kita berbicara tentang menyembah dan memberi persembahan kepada Tuhan. Yakni yang pertama, Bapak Ibu, mengapa? Kepada siapa? Dan bagaimana menyembah dan memberi persembahan kepada Tuhan? Jawaban sederhananya, Bapak Ibu, adalah karena Tuhan telah menyelamatkan dan memberkati kehidupan kita. Dan kepada Tuhanlah kita berikan semuanya itu. Dan dengan sukacita pula kita memberi atau melakukan semuanya itu. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sama seperti perintah Tuhan kepada orang Israel ketika mereka merayakan Hari Raya Pondok Daun. Hari Raya Pondok Daun adalah peringatan akan penyertaan Tuhan kepada orang Israel ketika mereka berjalan di padang gurun, dan biasanya mereka akan singgah di pondok-pondok. Dan yang kedua, Hari Raya Pondok Daun ini adalah peringatan akan hasil panen yang baru saja mereka kumpulkan. Maka berdasarkan hal ini, Tuhan menyuruh orang Israel untuk merayakan Hari Raya Pondok Daun selama 7 hari lamanya dan dengan sukacita serta membawa persembahan. Adapun beberapa hal yang harus diperhatikan dalam perayaan Hari Raya Pondok Daun ini, Bapak Ibu. Yang pertama, di dalam perayaannya harus dirayakan dengan sukaria. Kita boleh membuka di ayat 14. Ya, di ayat 14 dikatakan, "Haruslah engkau bersukaria pada hari raya itu." Jadi hal-hal yang perlu diperhatikan dalam perayaan ini, pertama, dirayakan dengan sukaria. Haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu. Dalam perayaan ini otomatis nama Tuhanlah yang disembah dan dimuliakan. Tuhanlah landasan utama orang Israel dalam melakukan perayaan itu. Karena apa, Bapak Ibu? Karena berkat-berkat-Nya melimpah bagi mereka. Ini adalah keharusan atau perintah Allah langsung. Perintah terpenting dari perayaan itu juga adalah, yaitu dengan memperhatikan orang-orang di sekitar mereka, seperti hamba-hamba, orang Lewi, orang asing, dan lain sebagainya. Artinya, berkat-berkat Tuhan yang mereka terima itu tidak dinikmati sendiri, tetapi juga dibagikan kepada orang lain, atau dengan istilah diberkati untuk menjadi berkat. Sekali lagi, diberkati untuk menjadi berkat, Bapak Ibu. Perintah di atas tentu secara tidak langsung menentang yang namanya sikap egois atau sikap rakus. Ya. Menentang sikap egois atau sikap rakus. Apalagi Bapak Ibu, di situasi sekarang ini, di pandemi COVID-19 ini, ada banyak sebenarnya orang-orang yang butuh pertolongan kita dan bantuan kita. Maka pertanyaannya, Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, maukah engkau berbagi? Maukah engkau menjadi saluran berkat? Dan jika itu kamu lakukan, bukankah itu semuanya kamu lakukan untuk Tuhan? Sama seperti Yesus pernah berkata, "Segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya juga untuk Aku." Kita bisa membaca di Matius pasal 25 ayat 40. Maka Bapak Ibu, jadilah berkat. Anda menjadi kaya ketika Anda kaya dalam kebaikan. Mari kita menjadi berkat dan kita menjadi kaya ketika kita kaya dalam berbuat kebaikan. Alasan lain, Bapak Ibu, karena ketika kita merayakan ini dengan bersukaria, maka berkat-berkat Tuhan melimpah bagi kita. Kita bisa melihat dari ayat 15. Dikatakan di sana, "7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan. Sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh." Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sikap yang kedua yang perlu diperhatikan dalam perayaan Hari Raya Pondok Daun ini, yang kedua adalah memberi persembahan sesuai dengan berkat Tuhan yang telah kita terima. Ini penting sekali di ayatnya yang ke-17. Kita memberi persembahan kita sesuai dengan berkat Tuhan yang telah kita terima. Ya. Ternyata, Bapak Ibu, memberi persembahan itu bukan dengan paksaan, tetapi dengan kerelaan hati. Sahele-hele dödö. Kita memberi persembahan kepada Tuhan karena Dia lebih dulu memberi berkat-berkat-Nya kepada kita. Pertanyaannya, apakah Tuhan miskin? Maka Ia butuh sekali persembahan kita. Sekali-sekali tidak, Bapak Ibu. Buktinya saja, Yesus justru menghargai persembahan seorang janda yang sangat kecil nilainya. Dan janda itu memberi dari kekurangannya. Dari sikap janda ini, kita dapat memahami bahwa yang terpenting dalam memberi persembahan adalah ketulusan hatimu dan tidak semata-mata terletak pada nilai dan besar persembahan yang kita berikan. Ketahuilah, Bapak Ibu, Allah mendorong kita memberi persembahan kepada Tuhan supaya kita mengerti dan percaya bahwa berkat-berkat yang kita terima itu berasal dari Dia. Semakin kita diberkati, maka bertambah pula kita mengenal Dia. Semakin pula kita rendah hati dan tidak jemu-jemu memuliakan atau menyembah-Nya. Hendaklah kita yang memberi sedikit tidak berkecil hati. Dan kita yang memberi lebih banyak tetap miliki kerendahan hati. Apa pun yang kita miliki saat ini semata-mata hanya untuk kemuliaan Tuhan. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Yang mau saya katakan terakhir adalah, kenapa kita harus memberi persembahan dan kenapa juga kita harus menyembah Tuhan? Kita memberi karena kita sudah menerima, bukan memberi supaya kita mendapatkan. Atau ada istilah tenga si fagai. Ya. Kita memberi persembahan kita karena kita terlebih dahulu telah menerima. Dan bukan memberi supaya kita lebih banyak mendapatkannya kembali. Intinya adalah Tuhan memberi kita berbagai berkat semata-mata hanya untuk kemuliaan-Nya. Orang yang benar-benar mengenal Allah secara pribadi, maka dia tahu juga apa yang harus dia persembahkan dan mengapa dia harus memberi persembahan itu. Sama seperti di kitab Roma pasal 12 ayat 1, apa dikatakan di sana? Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Yang kedua, Bapak Ibu, yang mau saya katakan pada firman Tuhan ini, penyembahan dan persembahan kepada Tuhan sebenarnya maknanya sama, yakni memberi diri. Ini adalah dua hal yang saling berkaitan dan tidak boleh dipisahkan. Penyembahan mesti disertai dengan wujud dari ungkapan syukur kita dengan mempersembahkan persembahan kepada Tuhan dengan ketulusan hati. Dan yang terakhir yang mau saya katakan pada firman Tuhan ini, perayaan Hari Pondok Daun adalah perayaan yang berpusat hanya kepada Tuhan saja. Sekaligus komitmen untuk mengasihi Tuhan, untuk mengasihi diri sendiri, dan untuk mengasihi sesama. Akhirnya, Bapak Ibu, saya mau katakan bahwa ternyata ketika kita mendapatkan lebih banyak berkat-berkat Tuhan, maka semakin kita juga lebih mengenal Tuhan, maka semakin giat juga kita untuk menyembah Tuhan. Jangan jadikan berkat-berkat Tuhan untuk Anda semakin egois, semakin rakus, tetapi milikilah sikap saling berbagi. Sama seperti yang saya katakan tadi, ketika kita memberi lebih banyak, maka ketika kita berbuat banyak, maka di sanalah kita dikatakan kaya karena kita melakukan perbuatan-perbuatan baik. Demikian firman Tuhan, ayat hafalan untuk kita hari ini terambil dari kitab Amsal pasal 3 ayat 9. Kita akan baca secara bersama-sama, ya. Di kitab Amsal, bahasa Indonesianya dulu. Kitab Amsal pasal 3 ayat 9. Satu, dua, ya. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Ba li Nono Niha, ba zura Gamaedola faza 3, ayati 9, imane taroma li Lowalangi, "Fosumange Yehowa ana'au andrö ba sia'a nisöndrau fefu." Irege da'ö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Owuawua ba ohahau dödöma So'aya, me no tola ma'oguna'ö ginötö si sökhi andrö mege ba wanunonuno töimö ba mendrua manö ba wamondrondrongo taroma limö So'aya. Na ba zi ma'ökhö andre, ifuli öfahaö ndra'aga hewisa ndra'aga ba wamalua fasumangeta ba wame'e fasömbata khöu So'aya. Ena'ö no sehelehele dödö si otorai dödö So'aya, ba wame'e tanö fönau hadia ia zi tobali fasömbatama. Ba ya'ia Lowalangi Ama, faduhu dödöma, ba wame'e fasömbatama andre, me no oföna öfahowu'ö wa'aurima, me no ö'amualagö fefu hadia ia ngawalö ni'andröma So'aya. Andrö daroma limö ötanögö ba dödöma. Na tenga ha samondrondrongo ndra'aga, ba ya sabölö si tödöu ndra'aga ba wamalua, ba wangorifagö ya'ia, ba wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döimö So'aya no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Manunö ita no mafondrondrongo li. No mafondrondrongo li, Lowalangi So'aya. Tanö ba dödöma Ia, fa böi olifuga. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida ba maduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzi Zio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono no alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Fondrio Filato, teforöfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Iada'a, ba da tafondrondrongo nga'ombakhata nifa'ema genoni Zo'aya. Tebe'e ginötö. Shalom Bapak Ibu. Saat ini kita akan mendengarkan warta jemaat pada hari ini, Minggu, tanggal 19 Juli 2020. Ibadah kita pada minggu depan, tanggal 26 Juli, yang menyampaikan firman Tuhan adalah Bapak Pendeta Immanuel Daily, M.Th., liturgos Satuan Niha Keriso Bapak Ama Betris Zebua. Tata ibadah dan juga khotbah akan dikirim kemudian dalam bentuk PDF dan video. Pengumuman tambahan, penyelesaian studi. Yang pertama, Saudara Della Davita Zebua telah menyelesaikan studi jurusan psikologi di Universitas Kristen Maranatha, Bandung, pada tanggal 10 Juli 2020 yang lalu. Atas nama majelis dan jemaat mengucapkan selamat kepada Saudara Della Davita Zebua. Yang kedua, telah menyelesaikan studi Bapak Yaniaman Zendrate atau Bapak Ama Albert Zendrate, jurusan fisioterapi di Akademi Fisioterapi Dustira Cimahi, yaitu pada hari Rabu tanggal 8 Juli 2020 yang lalu. Seluruh majelis dan jemaat mengucapkan selamat atas kelulusan Bapak Ama Albert. Berita lahir, telah lahir seorang anak perempuan di tengah-tengah keluarga Bapak Baziduhu Ziliwu dan Desi Ratna Sari Zega di Rumah Sakit Karawang pada hari Minggu tanggal 12 Juli 2020 yang lalu. Ibu dan anak ada dalam keadaan sehat. Mohon dukungan dari seluruh jemaat untuk pemulihan Saudara Desi Zega. Berita sakit, anak kita, Kei Telombanua, diopname di Rumah Sakit Cibabat, lantai 3, ruang C, di Cimahi, pada hari Senin 13 Juli yang lalu. Kita mohon kesembuhan kepada anak kita, Kei Telombanua. Selanjutnya yang berulang tahun pada minggu ini, yang pertama, Saudara Yulianus Telombanua, Fernandes Juldea Mergule, Bapak Ama Rinaldi Zebua, Farel Christian Rinanto, Ibu Ina Mosef Giawa, Mario Abraham Sanroto, Abdiel Brilian Halawa, Kenneth Immanuel Zebua, Bapak Ama Safira Gule, Bapak Ama Lin Nduru, Christopher ba Nias ifolala Zaluhu, Sukses Bijaksana Telaumbanua dan Kristina Telaumbanua. Atas nama majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bapak Ibu Saudara yang berulang tahun minggu ini. Kiranya Tuhan menolong dan tetap memberkati. Demikian warta jemaat. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö 287 ayati 1 irugi 2, da tagohi fa'aurida. Tahonogö dödöda fefu, mangandrö ita. Nisuno nifolakhömi döimö Lowalangi si so ba zorugo yaŵa, ba wondrorogöu ya'aga sagötö wekolima ba gulidanö andre, ba lö manö si farai ndra'ugö khöma So'aya. Awö wa no fahowu'ö wa'aurima ömualagö ngawalö zoguna khöma, ba ngawalö zoguna gönia nibadu ba tanö bö'önia ma'afefu. He Lowalangi Ama, lö sulö si otarai khöma, sambalö sangandrö saohagölö ndra'aga tanö fönau. Heŵa'ae So'aya faduhu göi dödöma ba wekolima ba gulidanö andre, ba no oya manö halöŵö wa'aurima, oya manö ngawalö nifaluama si lö edöna ndra'ugö So'aya. Ma'andrö bologö dödöu khöma So'aya, ba efa'ö khöma lalöma horöma andrö ma'afefu, öbohouni ndra'aga ba ndromö andre si no aduwa ba döla röfa. Ena'ö sinangea wa'aurima lö ba ndrua manö noro dödöma tanö fönau So'aya. He Lowalangi Ama, khöu masao fefu ngawalö noro dödö, awö hadia ia gohitö dödöma So'aya. Me faduhu dödöma, ha ya'ugö si taloma mangila, mamokai lala ba ngawalö gambula dödöma andrö. Mangandrö ndra'aga salahi, iada'e ba negarama ba Indonesia andre So'aya. Ya'ugö fahowu'ö negarama andre, ena'ö ya'ugö ma'örorogö fefu, zatöra sondrönia'ö sondrönisi ya'aga ba wamareta. Ya'ugö be khöra wa'abölö ba fa'atuatua ba wondrönisi ndra'aga si faudu ba zomasi ndra'ugö. Lö mendrua manö abula dödö iada'e börö virus dungö korona So'aya, si no tobali ameta'uö khöma ba soi Indonesia andre. He Lowalangi Ama, si lö awöli-wöli ndra'aga ba wangandrö khöu, tolo ndra'aga So'aya. Ya'ugö örorogö ö'u'uni ndra'aga si fa'abölö dangamö andre. Te'aru'ö ba wa'aurima fefu dungö andre. Ba töra-töra sondrönia'ö ya'aga be khöra wa'abölö ba fa'atuatua, ba wotangani fefu virus korona andre. Lö mendrua manö göi ndra talifusöma sohalöŵö ba nomo zofökhö. Ya'ugö fahowu'ö ira, i'otarai doto, ndra matri ba tanö bö'önia fefu. Öbe wa'abölö ba fa'atuatua khöra So'aya. Ba ö'unu göi ira si fa'abölö dangamö andre. Ya'ira samösa te'aurö ba wa'aurira virus corona andre. Ba awö fa'abölö fa'atuatua ömualagö khöra, ba worawat fefu pasien So'aya. He Lowalangi Ama, si manö göi masao tanö fönau, angandröwa dödöma sanandrösa ba gosali andre, ba BNKP Jemaat Bandung. Ohitö dödöma So'aya ena'ö tola muzizio tomosa Lowalangi ba nahia andre. He Lowalangi Ama, ba no so zi tobali taha-taha iada'e, ya'ia da'ö izin. Ba faduhu sa dödöma wa lö manö öröi ndra'aga ba ngawalö gohitö dödöma andre ba tomosa Lowalangi ba jemaat andre. Wa fefu ndra sohalöŵö, ya'ugö be khöra wa'abölö, ba fohia dödö ndra So'aya, ba woselesaikö fefu hadia ia ngawalö gohitö dödö, secara khusus ba pengurusan surat izin pembangunan gereja ba nahia andre. Ba hadia ia fefu ngawalö ni'oguna'ö biaya ba tanö bö'önia fefu ya So'aya. Ö'amualagö öbönökhi khöma ma'afefu. Si mane göi ndra sohalöŵö sondrönia'ö ya'aga ba jemaat andre. I'onarai pendeta jemaat fungsional fikar, ba ndroto-ndroto sohalöŵö tanö bö'ö ma'afefu. Ya'ugö be khöma wa'abölö, ba fa'asara dödö, ba fa'atuatua, ba wanga'i halöŵömö So'aya halöŵö fa'enoni andrö. Ba ya tobali ndra'aga ndre lau howuhowumö So'aya, ndre lau howuhowu So'aya ba gotalu mbanuamö. Ba zi no amualagö khöma ba wanga'i halöŵöu ba jemaat andre. Ba töra-töra ba gotalu mbanuamö So'aya si so ngarö-ngarö dödö, ya'ugö fondrondrongo ngarö-ngarö dödöra. Na iada'e So'aya so tesöndra ba gotalu mbanuamö si so ba nahia wökhö So'aya. Ba ha khöu mangalulu dödöma, ya'ugö fahowu'ö ira, ba öbe khöra wamadöhö fa'abölö si bohou ba mbotora. Ya'ia mangandrö ndra'aga khö nakhima sotöi Keite Loambanua si so ba naha zofökhö ba iada'e So'aya. Lö si tebai khöu So'aya, me no sabölö ndra'ugö. Tangamö andre si fahöna kuaso ya'ugö öfazao ba ötufa wökhö si no itaögö boto. Ba dalu-dalu ni'ania badu ni'oguna'ö ya'ugö fahowu'ö da'ö So'aya, si tobali famadöhö wökhö akhima sotöi Keite Loambanua. Si mane göi khö zatuama ma talifusöma sotöi Christine dan talifusöma Ibu Ina Albert. Ya'ugö göi fahowu'ö ira So'aya ba masa pemulihan ira iada'e. Ya'ugö zi lö awöli-wöli So'aya ba wame'e khöra kesehatan si bohou ba mbotora. Ba hadia ia fefu ngawalö zi tobali dalu-dalu ni'oguna'ö ba matanö bö'önia mafefu So'aya. Ya'ugö fahowu'ö da'ö, irege tola tesöndra fa'abölö si bohou si otarai ndra'ugö So'aya. He Lowalangi Ama, ohahau göi dödöma, me ba gotalua mbanuamö ba jemaat Bandung andre, no tesöndra ba gotalua mbanuamö So'aya, me no i'asiwaisi fefu gohitö dödönia talifusöma sotöi Dela Davita Zebua. Me no ororogö ia So'aya ba sandrohu we'amöinia ba kulia, ba ba ginötö si no mata'ului So'aya ba no i'asiwaisi fefu kuliania andre. Börö wa tola sau da'ö mafefu So'aya. Ba hadia ia ngawalö gohitö dödönia miföna andre So'aya, öfondrugi khönia si fao si sökhi. Ba ya'ugö manö si lö aröu faröi ba wa'aurinia. Gasa-gasa wekolinia ba gulidanö andre So'aya. Si mane göi ohahau dödöma me ba gotalua mbanuamö So'aya, so zi tedou ndröfi ba ndröfi andre, ba tahun 2020 andre So'aya. Ba fefu wa tola sau khöra ba zi döfi fa'ara, ba no si otarai ndra'ugö So'aya. Ba ena'ö ba wa'aurira ba ginötö miföna andre. Ya'ugö be khöra wa'abölö ba fatuatua, ba ö'amualagö göi khöra dödö wangata'ufi Lowalangi, öfahowu'ö ngawalö gohitö dödöra So'aya. Ba gotalua mbanuamö göi na so zangarö-ngarö So'aya, börö ba wangalui halöŵö si bohou. Ya'ugö be halöŵö khöra So'aya. Be halöŵö si bohou ba gotalua mbanuamö, ba lö mendrua ö'amualagö öbönökhi ngawalö zoguna ba gönia nibadu ero bongi ba ma'ökhö. He Lowalangi Ama, na ba zi ma'ökhö andre göi no ma'owuloi fasömbatama, me no aboto ba dödöma wa fefu nitema'öma ba gulidanö andre ba no si otarai ndra'ugö. Botoma nosoma andre ba ngawalö hadia ni'oguna'öma ero bongi ba ma'ökhö, mafadusi tödö wa no si otarai ndra'ugö So'aya. Ba andrö lö olifu ndra'aga, da masao tanö fönau si tobali fangandrö saohagölöma. Ötema'ö fasömbatama andre ya si tobali sumange samolakhömi sangebua töimö si yaŵa ba zorugo, ba si tobali göi sanundreheni lala halöŵö ba BNKP Jemaat Bandung andre. He Lowalangi Ama, na ba zi sabata tö ma'asiwaisi lala halöŵö andre, ba faduhu dödöma wa lö manö faröi ndra'ugö khöma, wa örorogö wa'aurima, i'otarai iada'e, irugi götö-götö wa'ara, ya'ugö kubaloma awö zanuturu lalama ba wa'aurima ba wekolima ba gulidanö andre. Ohahau dödöma So'aya, me no matoro tanö fönau, fefu gangandröwa dödöma andre, böi ya itörö ba zomasi ndra'aga, ya alua sa ba zomasi ndra'ugö. Me no Ama ndra'ugö khöma Lowalangi, ba no göi fahaö ndra'aga ba wa'amasa khöu andrö ndronga lida fefu. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö de. Ya tobali banua fefunia. Ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö, be khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banua, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Me angawuli si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ami sura Keriso samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö, ba tatema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, ya murorogö ita, ya mufohaga mbawania khöda, ya mu'ebua'ö dödönia khöda, ya mufalemba hörönia khöda, ya mube'e wahau dödö khöda fefu. Yaduhu. Manunö ita Buku Zinunö 463, Hare Fondrege Zi Sökhi. Omasi Lowalangi, no fondrege zebua böli, ifatenge zangöhöli ba wangorifi samati. Hare fondrege zi sökhi, röfa Yesu tatöngöni, da'ö zinema zamati, ibe Lowalangi. Sakali tö, fa'omasi Lowalangi. Fa'omasi Lowalangi, no fondrege zebua böli, ifatenge zangöhöli ba wangorifi samati. Hare fondrege. Hare fondrege zi sökhi, röfa Yesu tatöngöni, da'ö zinema samati, ibe Lowalangi. Hare fondrege zi sökhi. Hare fondrege zi sökhi, röfa Yesu tatöngöni, da'ö zinema zamati, ibe Lowalangi. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wanga'i fa'ahono dödö. Yaduhu, u'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Salom.